Se trata del primer Major del año, el que se celebra cada primavera en Augusta, Georgia, ese que los golfistas coinciden en señalar como un torneo diferente, icónico. ¿Pero por qué? Quizá porque es el único Major con sede fija, quizá por el cuidado de cada detalle, de cada palmo de hierba milimétricamente recortado, por el diseño de sus hoyos, por la atmósfera que se respira durante esos días, o por el peso de la historia. La que cuentan se mete en tu cuerpo cuando logras enfundarte esa chaqueta verde, como si sintieras el reconocimiento, el abrazo, del mismísimo Bobby Jones, el hombre que cambió la historia del golf. Hijo de abogados, Robert Taylor Jones creció en Atlanta, Georgia, cerca de un club de golf al que su padre solía acudir. Allí su atención la centró un golfista escocés llamado Stuart Maiden, a quien empezó a imitar. Y a los 9 años ganó su primer torneo. A los 14 ya jugaba los cuartos de final del US Open Amateur. En una época en la que el golf se dividía entre profesionales y amateurs, como ahora. Con la diferencia de que en los años 20, ser profesional no estaba del todo bien visto por los románticos de este deporte. Y Jones era uno de esos románticos. Pese a poseer un gran talento, el golf también era capaz de desquiciarle y sacar su lado más oscuro. Una frustración que pagaban sus palos, sus tarjetas de juego y también su mujer, Mary Malone. Como consecuencia, en 1921, a los 19 años, tocaría fondo. Iba a jugar en St. Andrews, un campo que despertaba mucha expectación en este chico prodigio. Unos hoyos que no olvidaría jamás, concretamente el número 11. Ese búnker hizo explotar a Bobby Jones. Una mala participación que pagó con la organización y con el diseño del campo. La prensa local contestó afirmando que ese gran talento solo era un chico ordinario. Fue la última vez que Jones no ganó un abierto en esos hoyos. Tras aquella experiencia dedicó semanas, meses, años en estudiar ese campo, cada rincón, hasta enamorarse de él. One good camera gone. A la vez que le prometía a su mujer que lo de jugar torneos tuvo un principio y tendría un final. Una época en la que también había 4 grandes, pero eran otros. Y en 1927 St. Andrews volvía a albergar el British Open. Que le dijo no en 1921, pero que cayó rendido a los brazos del maestro en 1927. La fiebre por Bobby Jones ya se había disparado, posiblemente la primera superestrella del deporte. Fueron 7 años seguidos levantando como mínimo un Major y desbancando a profesionales como Walter Hagen, que era uno de los mayores interesados en la llegada de Jones al profesionalismo, algo que nunca ocurrió. En lugar de eso, estudió Ingeniería Mecánica en Georgia Tech, Literatura Inglesa en Harvard y Derecho en Emory. Eso sí que fue un gran slam, que llegaría en 1930, pero antes de partir hacia St. Andrews, apostó poco más de $1 por él mismo en los 4 grandes del año. Se pagaba 51. Su idilio con St. Andrews no se rompió y ganó el primer Major. El segundo se disputó cerca de Liverpool y también lo ganó en un club de golf que distinguía a sus personalidades con una chaqueta roja. Eso fue días antes de que Nueva York entera le recibiera en la calle. Ganó también el US Open celebrado en Minnesota y cerró el cuadrilátero perfecto en Pensilvania con el US Open Amateur, en los hoyos que le vieron jugar un Major por primera vez. Acababa de hacer historia, porque nunca nadie jamás la ha vuelto a repetir. Los 4 grandes en un mismo año. El periodista Oscar Bain Keller le puso nombre a esta gesta sin igual: Grand Slam. Semanas después, Jones cobró los $60.000 de su apuesta, cumpliría su promesa con Mary Malone, su mujer, y anunciaría su retirada. A los 28 años y tras haber jugado 31 Majors, de los que ganó 13 y quedó entre los 10 primeros en 27. Se dedicó a la abogacía, dio clases de golf en las salas de cine y escribió libros sobre el juego, pero su gran legado llegaría en 1933, años antes de formar parte del desembarco de Normandía. Diseñaría junto con el escocés Alister McKenzie un campo de golf único, inspirado en los hoyos de St. Andrews, y en el que el ganador se llevaría, además del trofeo, una chaqueta verde que le distinguiría del resto de campeones.